Nkauj txiv, koj hu kuv los li no muaj dab tsi os? Kuv hu koj los no kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab, tab sis ua li no na, kuv hais qhov yooj yooj yim xwb. Ua li no, wb sib nrauj os koj niam. Koj niam, koj tsis txhob txhawj thiab, tej nyiaj txiag ntawd kuv mam. Ua cas koj yuav muaj nyiaj xa kuv no los? Tej nyiaj ntawd nws tsis muaj nqis npaum koj, koj txiv. Koj txiv, ua cas koj tsis qhia qhov tseeb hais tias kuv ua dab tsi tsis zoo rau koj, ua dab tsi tsis haum koj siab, tsis hais tias kuv ua tej yam rau koj tu tu siab rau kuv lawm los? Koj txiv, kuv tsis nqau twg, koj qhia rau kuv thiab kuv ua ib yam tsis zoo rau koj siab lawm los? Thov qhia rau kuv, kuv mam pauv tau. Koj txiv, kuv hlub koj, kuv ua txhua yam txhawm wb lub neej thiab txhawm wb cov me nyuam nkaus xwb. Ua cas hnub no koj thiaj li hais li ko rau kuv, koj txiv? Yog vim li cas koj tsis qhia qhov tseeb los saib? Qhov tseeb no los? Tau kawg, kuv mam qhia rau koj paub. Hnub no kuv tsis yuav koj lawm, koj kav tsij khiav tawm plaws hauv kuv lub tsev no mus, mus li, deb li, deb tau. Ho hais txog cov nyiaj txiag, koj tsis txhob txhawj, kuv mam muab ib pob ntau li no rau koj mus npaj koj lub neej, rau koj lub neej tom ntej nws thiaj li yuav kav koj ntev. Ho hais txog ntawm kuv tus me ntxhais ces nrog koj mus kuv yeej tsis yuav nws kiag li. Hnub no kuv muab koj ntiab tawm, koj tsis txhob los hauv kuv lub tsev yug ntxiv lawm nawb. Qhov no no mas yog qhov tseeb na, kuv tsis xav yuav koj lawm, koj kav tsij tawm hlo hnub no mus. Koj puas nkag siab? Koj txiv, kuv ua qhov twg tsis zoo rau koj, koj qhia kuv, kuv pauv tau kawg. Tsis txhob muab kuv laij tawm, vim kuv tseem hlub koj heev os koj txiv. Kuv xav kom wb tus ntxhais noj txiv nrog luag. Koj txiv, thov koj txhob ua li no. Cas hais koj tsis nkag siab kiag li? Kuv twb hais tias kuv tsis yuav koj, tsis txhob yuav los ua zoo rau kuv li lawm. Txawm koj ua zoo mus los yeej zoo li ntawd xwb. Kav tsij tawm mus hauv kuv lub tsev ces zoo tshaj plaws lawm. Los yog koj yuav nyob yam uas kuv tsis hlub koj. Koj txiv, ces thaum twg yog koj txiav zog, wb mam rov qab los tham dua. Tam sim no wb tus ntxhais twb kawm ntawv twb yuav los tsev lawm. Yog li ntawd kuv yuav tau mus tos wb tus ntxhais lawm. Koj txiv, koj noj dab tsi os? Ob, yog li ntawd kuv mam yuav cov khoom uas koj nyiam nyiam noj rau koj noj ne. Cov khoom uas koj nyiam nyiam noj nws yog maj phaub. Yog li ntawd kuv mam yuav ib lub maj phaub ci rau koj noj. Tawm hauv kuv lub tsev mus na, ua cas hais koj tsis hnov kiag li? Tsis txhob yuav los ua zoo rau kuv lawm, tsis txhob yuav los nug kuv hais tias kuv noj dab tsi, kuv noj dab tsi lawm na. Tam sim no kuv toob kas ntawm koj tawm hauv kuv lub tsev no mus. Nyob li rau tag kis wb kav tsij mus ua nraum sib nrauj. Hais no rau koj paub xwb, nyias nyob nyias xav seb yuav zoo dua. Kav tsij tawm hauv kuv lub tsev no mus nawb, yeej tsis muaj nuj nqis rau koj lawm. Koj tawm hauv kuv lub tsev no mus. Nyob li rau tag kis wb kav tsij mus ua nraum sib nrauj. Hais no rau koj paub xwb, nyias nyob nyias xav seb yuav zoo dua. Kav tsij tawm hauv kuv lub tsev no mus nawb, yeej tsis muaj nuj nqis rau koj lawm.